Aujourd'hui, je fête mes 27 ans. On est le samedi 25 janvier. Mon anniversaire, c'était le 23 janvier. C'est la première fois de ma vie que j'organise mon anniversaire avec tous mes amis. Genre d'habitude, c'est pas moi qui l'organise ou bien on fait des trucs de dernière minute. Donc aujourd'hui, j'ai décidé de louer un yacht pour 4 heures de temps. Bon, évidemment, c'est pas gratuit tout ça, hein, ça coûte de l'argent. Mais on a un DJ house en haut, de la nourriture, tous mes amis. Et ça va être la guerre! Ça va être la guerre! Dis-leur que ça va être la guerre. Ah ouais, la guerre, Adrere, maman, prends